çoyuna insannara zor okumaa Evangeliyi, zerä onnarın cannarı hem fikirleri diil hazır. Evangeliya, Allahın lafı açılêr insana, kim aarêêr dooruluu, kimin canı acêr, kim artık aaç Allah için. Da o bulêr orada. Sade o kiyatta bulabilir. Hem dä taa bir iş, neçin zor onu okumaa, zerä o pek faydalı. Taa hacı kopça, taa çok fayda getirer. Te onu zor okumaa, ama te o zorluklan bilä geler sana fayda. Hem taa bir iş, neçin zor kimseyä geler Bibliya okumaa. Zerä o diiştirer. A insanın canını, fikirini diiştirmää, Allaha uygun olsun, Allaha taa yakın olsun, bu zor, derin bir proţes. Burada karışêr hepsicii, filosofiya, psihologiya. Allah senin yavaş-yavaş senin fikirini ölä bir tarafa doorudêr, ani sän annasın, sän günahkersin. Ani var Allah, kim sever seni, kim isteer seni kurtarmaa. Ani sän pişman olasın, geläsin Ona. Ani sän yaşaasın her gün Onunnan, Onun lafınnan, dua ederäk, severäk Onu. Da bu işlär hepsi insannar diil hazır buna. Da o yavaş-yavaş o seni doorudêr. Öncä sän buruk arkaylan gezärdin, skoliozlan. Açan o koyêrlar arka erinä, acıdêr kimi kerä. Ama sora islää geler. A sora islää, sän o seni dooruttu.